Seorang wakil rakyat nang duduk di DPRD Kalimantan Selatan memberikan perhatian nang lebih pada warga di sekitar kediamannya, yaitu di kawasan Keramat, Banjarmasin Timur. Melalui program mengetuk pintu 2000 rumah warga ini, anggota dewan nang mendapat julukan Sang Idola ini menyusuri titian di bantaran Sungai Martapura di Kampung Hijau, Banjarmasin. Sebagai seorang wakil rakyat nang duduk di DPRD Kalimantan Selatan, Muhammad Rosehan NB SH memberikan perhatian nang lebih kepada warga di sekitar kediamannya, yaitu di kawasan Keramat, Banjarmasin Timur. Anggota dewan nang mendapat julukan Sang Idola ini membagikan bingkisan kepada warga di Pengambangan, Keramat, Banua Anyar, Sungai Bilu wan sekitarnya, jelang tengah hari Senin 11 Mei 2020. Melalui program mengetuk pintu 2000 rumah warga ini, Sang Idola pun menyusuri titian di bantaran Sungai Martapura di Kampung Hijau, Banjarmasin. Bingkisan pun mengalir ke rumah warga di setiap titian nang dilewatinya. Rumah warga pun diketuk satu persatu, wan warga pun menyambut lelaki nang terkenal murah senyum ini dengan akrabnya. Terkadang warga mengingatkan lantaran titian nang dilaluinya bergoyang dikarenakan termakan usia. Namun kada menyurutkan langkah Muhammad Rosehan untuk menyambangi wan mengetuk rumah warga untuk bersilaturahmi wan memberikan bingkisan. Banyak di antara warga nang terkejut lantaran kada menyangka bila di tengah teriknya sinar matahari di bulan Ramadan 1441 Hijriah ini, rumah mereka diketuk oleh Sang Idola. Ada warga nang terkesima, bahkan ada nang terdiam kada bisa mengucapkan kata-kata. Namun ada jua nang menyambutnya dengan penuh canda tawa. Sekarang kita berada di Kampung Hijau. Kita mau ke gang Ibu Irus. Nanti kita bagi supaya masyarakat di sini senang dan bantuan ini betul-betul sampai untuk yang memerlukan. Saya pasang masker dulu. Hei, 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 sini. Begemet kan. Gemet, bos saya. Assalamualaikum. Salam. Nah, diberi bingkisan. Nah, banyak lah. Ini siapa maulah nih? Oh, anu kah, bubuhannya tadi kah, mana? Ya, ya, ya. Kasih lihat situ lah. Nah, kita di Gang Irus, di apa, Kampung Hijau. Kita melakukan ketuk pintu, silaturahmi, bagi paket supaya masyarakat senang. Apa harapan pian? Harapan, mudahan, harapannya mudahan ya masalah corona lah ampih. Oh, corona sampai. Dapat paket kayak apa? Senang. Senang. Iya. Anu, handak dapat paket lagi lah. Amun dibagi. Ya, Bapak, iya. Oke, apa siapa namanya, Pak? Anu, Abdullah. Abdullah. Terima kasih, Pak Abdullah lah. Terima kasih ini. Waalaikumsalam. Aduh. Kayak apa, himung kah didalangi? Himung banar. Nah, ini diberi paket. Iya. Ini berapa orang di rumah? Bertiga. Maksudnya satu keluarga apa dua keluarga? Dua keluarga, Nanang. Oh, Nanang, sini, Nanang. Nanang Pak Jane. Eh, bos nih, lawas kita kelihatan. Nah, lah. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Ya, apa harapan Ibu dapat paket? Itu tadi gembira pang tadi. Gembira. Ya, nah. Nah, Ibu sehat ya, Bu? Sehat aja. Nanang apa nih? Iya, sedikit aja lagi. Sedikit. Ya, terima kasih banyak loh. Iya. Mudahan bermanfaat. Iya, ini puasa lah. Puasa, puasa. Ya, puasa lah. Ya, puasa. Oke, Bu lah. Ya. Ke belakang lagi ada. Iya, terima kasih banyak. Nah, itu. Ya. Sini. Hei, nah. Nah. Iya, Kak. Hei. Nah, nah. Ya, apa, senang kah? Senang. Ya. Lah. Ya. Oke, makasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nah, Pak. Lah, bagi hadiah lah, rezeki lah. Oh, alhamdulillah. Terima kasih, Pak. Senang lah. Makasih banyak, senang banar ulun. Salam lah keluarga lah, semuanya lah. Ya. Pegang, pegang. Mana yang mewakili? Itu yang di ibu mana? Terima kasih, Pak Rosehan. Oke. Senang, senang, senang. Anggota DPRD Kalimantan Selatan, Muhammad Rosehan, wayah ditakoni Prima TV, merasa sangat bersyukur di tengah wabah virus corona ini masih bisa bersilaturahmi dengan warga. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap bingkisan ini bisa meringankan beban warga nang wayahini lagi mengikuti aturan pemerintah untuk berada di rumah agar bisa memutus mata rantai penyebaran virus corona. Alhamdulillah, hari ini jadi hari kedua saya ketemu warga-warga dari Kelurahan Sungai Bilo di kawasan Kampung Hijau. Mereka ini adalah tetangga saya yang selalu, apa, merasakan kebersamaan. Oleh sebab itu, kita sudah membagi paket. Ini bagian dari program mengetuk dan bersilaturahmi terhadap 2.000 rumah yang ada di Kota Banjarmasin, khususnya kawasan di PKB. Senang, Bu, ya? Ya. Terima kasih, Bu. Terima kasih, Pak. Muhammad Rosehan mengingatkan warga untuk selalu menjaga kesehatan dengan menjaga jarak wan membasuh tangan pakai sabun lawan banyu nang mengalir, jua memakai masker.